Лучшими певцами, победителями в номинации «Лучший певец 2010 года», набрав по 33%, становится Айдың Арыг и Амчы Салчак. Ну, так как у нас два, одному диплом, одному статуэтку. Айдың Арыг и Амчы Салчак. Можно сделать либо ксерокопию, либо распилить пополам. Айдың Арыг, Амчы Салчак, лучшие певцы 2010 года. Добрый вечер, уважаемые поклонники популярной музыки. Кежээкиниң мендизи-биле, эргим чонувус. Мы рады приветствовать вас на ежегодном фестивале современной тувинской поп-музыки «Буян үннер». Данный фестиваль является совместным проектом Тувинского регионального отделения Всероссийской партии «Единая Россия» и музыкальной студии «Анай-Хак». И по традиции каждый год «Буян үннер» чествует песни, которые стали народными, то есть вашими любимыми хитами. А также именно вы, дорогие зрители, определите посредством СМС-голосования лучшего певца года. Лучшую песню года. И лучший дебют года. Итак, дорогие друзья, мы начинаем. И открывают наш фестиваль прошлогодние победители в номинации «Лучший певец года» Амчы Салчак и Айдың Арыг с песней «Чүрээм-биле эргизиптейн». Встречайте! Кол берген ынакшылды одум сеңээ сөглеп ырлаксадым, эжим. Бо хүн шупту чечектерни болур дээштиң сеңээ сунуп чедип келдим. Агын суумнуң чараш дажын, алдын хүнүм, сеңээ чыгар сөңнеп берейн. Адыш долдур сылдыстарны арткыр хар дег оъттаргайже ужудуптайн. Оъттаргай-даа сылдыстарны, эжим, сенче ужудуптайн. Черде чыдар арткыр харны чүрээм-биле эргизиптейн. Оъттаргай-даа сылдыстарны, эжим, сенче ужудуптайн. Черде чыдар арткыр харны чүрээм-биле эргизиптейн. Чаштынмадан менче көрден, чалыы чүрээм сени уткуп хүлээп алыр. Чайгы хүнде кезип келден, частырыг деп бодавайн көр салымыңды. Артык сөстер чугаалава, аңгылажыр бисте чүнү тыртыппас сен. Аксын кежин черле салба, адырмана, эжим. Оъттаргай-даа сылдыстарны, эжим, сенче ужудуптайн. Черде чыдар арткыр харны чүрээм-биле эргизиптейн. Оъттаргай-даа сылдыстарны, эжим, сенче ужудуптайн. Айдың Арыг, Анчы Салчак. А также группа современного танца «Эклипс». Художественный руководитель Эртине Конгар.